Hello bayarok jotano no phone kaham tini hinke chung o mia je flower pot paiti hemani iko aro kai sinai chini lucky bamboo te hinke obotongo snake plant hinke apno chung tini aro kai telang nai tamni hinke abono hanyu rogra soi telang thangke to nai thogyang nai kereng mereng hayong nai amani bagai waisen o chung to bo khai kai telang thangse nai hinke norong na tabo chung lucky bamboo khurmani phunuk mane tanmani phunuk nai kaisa kaisa ke nai tongni iko osok kubangma orobas kangwa simino baksai kita kolok ngoi thangka hinke oje exercise ni obono chung telangnai kolok hinke tongsitong jena nai rok phanna thong khub jotno ma khai gabo tongsa hinke yarong khaya ble ha yarong khaya tani yarong nangya iko bara no khaidi o bara no joto khaine saman ke Ko snake plant bo obo tongo te kaisa jatni bo tongo obon ke nai thokku gota omno talang nai hei pano yarong gripan kore obo jorabon hain basau iko go je bara no talang nai ha ru wesin tobo talang mani ke mani roboti khlai thogo obono chung haino tano eglo ke talang ke aro kereng mereng hayong jak nai aboni bagai oma heke talang talang ke obo hinke to tor mani nai di obo kaisa talang nai hene angwan sok tongo iko obo kaisa talang nai pura artificial hayong tongo iko angom nai thog dak so mar kheno obo bragar ni ani bike kachar ni aro niti hemani bag pungsa ke norok ani je kacham block nai ne rong ke nokhana chikon te hemani baksa tani sima khipchu omo erke erna rung yasi iko nai di kaisa ke khai yarong tongo asok khainya nang ya do iko nai di osok na kha mina bai kha kong busok lekhai nai la sakang ta khako di ta sini rong ne ta khako de nai ga de sakang line ke bera ga di kong sini rong ne nai ta na iko soi tong ta bo khai abo bising kainan la nok bising kainan ni hain bagai nang la waisno sekrobai mukrobai bosor sarbe beri không là khẻ cả hadli badli ra pangi me adiga pangi bagai ni khai tong ta tao chong ka nai oblo kisa kubai pai ha bi sino kai nei khano ni khai lo pathor pai chaka blai ki ko kage ko tolani obo no de mani ha tolan blai khui e obo sude khine ki dai na ko lo khiye blai no mostly sudi ta kisa ang ko hajing sa saka ge hajing ja kuri ble par bor hajing sa ba delu tuiru da bitong dul da ge tongoni kisa delu tuiru da bitong bo amne mai thobi tong kha ba ku sinai thong to kha hajing blai haing to mai kata em ti ke khadita milik khaye cameraman thoang khai không rồi khai cái nồi sẽ có đi đường lết thầy à cái đứa này khai nó xử càng mà bóc khai cho nó cái nồi sẽ có bóc nang kam sa khai các bạn non tan bok sana ra không khai cái này keep đi to ya phong bra ha tong ka 이거 수이 해게 성사위를 가봐 인게 따복 케 양 어 거털너 khai 단시나이 어버 케도 폰거 수이 바이정 노번에 뭐 사걸 레디 인게 에바노 따복 따이바이샤 어머노 ka sa ni si heda 에 아사이 케나이 투양 터네 보라시 가가봐 보라 보라 khai 나이 thog blai 거털 케 이거 하야게 지건 뭐 okay bono bono usu yang te yang rasne kisah phangnar go ain ko lokhe radi tam inke olo phana ba khaima blai rai pai ma blai i asukan ko yang se radi ये ले मिल गया khama ba phang khayang ta ba sadi isa an mo te sol yang to tab lai ro blai ka sha kormong tong khai ko iko ba o da vitamin se ko kuni kormong tong aban ba isa tui ru shunya kana hm isa tui ru shunya kana yang bani ba sa go ta phnang sidi tui yang blai tui shuklai sidi ta masang abo sangsai ro sinai tức sana se le
Lainse. Tabuke hada laisine. Hada sini tuh. Laki bembul lagi samuya hai bangi faibla. Aman bagai. Kologo dasine. Jeng hakisa sirnai. Mane. Sakao uston doido nai jota. Sakao hangka ke uston nai uston tau to. Koriko. Maya ko abo ko thang ya sara mangla. Oke. Harut la thang ya sara. Omo tabuk to kainini bagai sih. Hingke iko oborok je tongya dao snack blend rock te spider. Te iko mani plan rok khanya ni bagai obora khanya bagai ang te bo pot order khaijak abo hingke egloge no 4-5 ta khemano dam bo kom banyo mano hani bagai abo order khaijak norok nangoi tongkha order khaimano ani iko video te khairjak naidi ang obo no order khairjak obo sokpai ko obo sokpai khe ang omorok mani plan rok snack plan rok kaimani jotono phunuk nai norok nangoi tongkhe order khaidi hingke tabok hanya patoto nang mani bagai ang o kainai kisa dam roi phano pai khata miya emergency nangma bagai acha sung ke nang la ha ada tabong ke obo no kai diary sinai ya phang ya cengkereng ya bakrobe cengkereng iko naidi paikha bokong Ya, gana joto kai beru kha oke omo ka ni style be kai khata an style si het nin an style chamo tabong ke tui phika hiling mane paya oma ilik juga ang kisa malam sini oma no hiling abtam ko paisa ha abonon sakabla osukte rai pai de hinai teruk sarai paisa nai sujate khera de ni sajak nung si saung kai ini noram siapa oi iko masang kata buksi tabuk ke risnai orobo tun mar mai kata phnang dia aku furogo kakna su om bo kolong mar mai le kolong pai kolong kukur da kodo da lang kok syadin oh marble pa kono pan tokro bisiri manta sin college ne kologo naiti khake pas manun tiles kisik tokro bi donande chosin da mun ne on ko sana pro marble tiles tokro bi khake ni tung lai am te nyun tokro phata bo khaibe kya sangla yele naiti tabo ki naiti hi foto bana mosong thaga na nahi ke angka ko siman jokhom nang to ang chela ang no broi hini sampai ya bagai sai khana gani tam kan ni sade oba iko omono sibei payei oro iko omono ronai guna ronai hingke omono ya golom no color khayei khai ke podo yoroi oro mani plant balai khainai risinai ta acha amoni bagai waise na indegam khai tala rana ana khai tu yang to iko bayarok taisinggang sui tangmani obonong kha 50% result tongkho kubang ma oboni yang ganar phaiji cameraman angom na tam ke khai ganai di ang sui bai payei oro gona tar bai khawai rokha ke oro teibo ang athare rokha omo tam flexi quick de tamobo pogoi thang bum khaibono bum kak thak kasare inke omno bai ang o atha bai oro khaiga grak nongsoka khajak thono te ba thare rokha ta inke tabo oro tam khaine iko o spray oro ang rei donai obo hinke silver color ni hinke obona haige roboi yo oboni bagai ang no taising saya da je kainai pot no pai tu khamiawo tai hinke online no order project hinai haipa no sungtai soijo khai mali apno naising mali ai ko tabuk loge ang omo sui tongsani bo tabo dok mali o thangai pai ti phaiga iko obo ni bagai oro haike khainai mani plant ronai oro mani plant ronai hinke
Oro kisa misa lighting lo rukhe ba rukha riya ke to riya to bo omno color roine oro mani plant rosinai ta oboni bagi import okay amo ta pai ke rakha abon bagi 50% no hin ko bono inke te gaisa obo hinke oboni snack plant ne bagi Ko snack plant oro. Ko spider ne bagi Ko spider. okay tai okai nei aya okai nei hinke ani haising ro kai jak tongo abno talang thangnai tai hinke da ro kai toni jangnai to jaga kore hinke aboni bagai ang hanyo onyo mane rong to talang thangmi apang haising hinke tabung mai sing season phai tongo mai sing jora hinke totra ro kisa misa kujo kongrayong ke kholoi blai phana chai ma kha bok butui phana chai ma kha boni bagai ang haising kanya bagai obo ke kisa kwar sawina kha ge abono tai ko balti khali tai singo hanai mani pai bai thangka tabu obo ha joto no subong bai ni te obno spray renai nrak jara kari nai tongdi oboni final look bu nangna phonok nai Correction oro kai na su satong giring ba. ayang hinge nok saro mani ro gro sanan kiri boi kala rong nang nai sa hini bagai jongoro kai na ka Ukulo ko mani ri ma kete ka hamu tanggai Ha? tanggai Iko magna thangde. nani dragon fruit bu pangga nangai ni satong ka prama hangai tong khanonga no iko hige kai ri tong khata Ko tabung hangke hasagui tongo bufang no krak khanya bagi ko thepai pekha color oi oba belai kena fast drying o color spray color hangke datin ran thango silver play batano rumane color semo 20 minute hangke no ekdom dry kha motamoti complete no nai thoka na color nai thogya ba sai tong brown color ni kete nai thokamu hapan jin thani toma lomo sengke babon nei rakha extra rang khoros khai tam khani ba iko nai di bayarok joto no kaibe kha je ni banta hini pai ti femani joto no krop kaibe kha spider bahanyo nai thokma nong kha krop jang kha te snack plant bahanyo nai thokma nong kha hinke ob kha haising kaine hinai kisa bukho kwar te hemani obo kaibe kha bisingo cha obo ase baijak si butui niko tei bu kubang ma tong haising haipano nali asung na sinai je jak mani kubang ma tong oke obo iko su kalarok rulai jamani obo hayang kata orang simi phunogano iko takai rudroba kisa blai hoiro hayang tongkha ko hoi heke bang ko kuro hinke obno rei rekha silver color mo pink color tongmani nostong khang ke ba color usok sa khang ke ba nomno rei rekha silver color ni oba hanyo kejam no te bisa color khai rei rekha gen rok bahai nang ja khanai di ani khom rok no onek lengkha te ani o blog no follow liya tin bagi osung nang sinai ani blog no ron mathak sinai jotonon hambai paithak jara loge rei nai tongma bagai nor bai katal blog o malai sinai ani direct bara semani blog o hinke abono bye bye jotonon hambai paithak jara loge rei nai tongma bagai